tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan kami. Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa. Nyatanya diriku kadangku marah, namun segala maaf kau beri. Cinta tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa. Maaf kau berikan. Pagiku cerahku, matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasmu. Kami guruku tersayang, guru tercinta. Shalom. Horas manita saluhutna manginang. Noaing pinasa ma partikia tu baut lau pasahaton ede puji-pujian sian nasida. Pagiku cerahku, matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan kami. Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal. Guruku, terima kasihku. Nyatanya diriku kadang buatmu marah, namun
Buriani tuhatta na hinaholongan, tapuk kama parminggota, taparade marohan ang pikirata, marede mahita siya bukwede nomor 322 ayat 1 2. Marar hite-hite goar ni debata ama, doa goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi perbadia na tumapalangi dot tanoon. Amen. Pardinggan basa do Jehovah, tau partano batoan diari hagugotan, jala ditadda do akka na makaposi tu ibana. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhasudosan, hodo silehon apul-apul tuak kana marsakroha, hodo silehon gogo tuak kana gale, asi maroham, tatak maak kana marsakroha dot ak kana hona pangunjunan, say tatak ma hoi-hoi nasida, jala palua nasida sian hagogotani, asapatar dida nasida, hodo pangurupi, haporusan dohot pangaramoti di hagogotan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma pati ni debata, imana tersurat di sada Petrus 5 ayat 7.
tinggak kon hamuma nasana hinaholsohon ni rohamuna tu ibana ay disarihon dohamu ido sahatna atong mangidugugo mahita laho mangulahon laho bartu pati nai ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon laho bartu pati mi amen. Tatopo tima dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup niroha jala nabasar doho. Saya marpangulahi maruhammi dahami. Dibaheni sese sama sudedo sanami. Dangadong nahupangasaw kami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahupangasaw kami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Dibaheni terbahin ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapom madi debata na di gijang. Amen.
Tabige mahatani debata turpuk niari minggon imana tersurat di 2 Korin 12 mamuka sian ayat pitu 1 ayat 10 tajahama marsikat sori. Jala asa unang huhagijakon aka pangukapon ni sumurung natuahu hona basir-basir doahu di sibuku ima suruan ni sibolis na mga lapuhi ahu asa unang hupatibo diriku. Tolu hali do hupangido siat Tuhani asa sumuruti sianahu. Gabe didok ibana tuahu tukma asi rohakku dibo ai hagaleon do suntibul hagogon asa tagonan ahu hupa puji-puji diriku di bagasan akka hagalioku asa songgop tuahu hagogon ni Kristus. Dibaheni sonang dohu ilala di bagasan akka hagaleon, pangalaseon, hasosahan, pangaleleon dot hagogotan alani Kristus. Ay jupa galeau disido au margogo. Ido sahatna mardua do akan tumangihon hatan di debata jala nauk peoksa. Amin.
Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tindak ko ni dungat na sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalagi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi sa tondi perbadia, andorak suhabubuan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubana toru dung tanom, na mulak mangolo diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siam debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disimay bana pe mamulak sogut tanon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jaladok sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, dohot dia sesan dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangolu sogut dangi hal nang mate, dohot dia ngoluan na sorasuda. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Pasar Pulaluhon Dung Trinitatis tanggal 16 Oktober 2022. Topik Minggu. Isari Hordebatado Ganup Namarukil. Kosong sada. Pilihan pangurupion tu korban gempa bumi Tarutung. Hobar tu surat sian preses distrik Walu DKI Jakarta. Marhiteon pinabatohon diari Minggu saderion tanggal 16 Oktober 2022 duk sidung jamita papungu pelia tujuru hita laho mengurupi ruas masyarakat luhut gereja na hona gempa Tarutung di tanggal 1 Oktober 2022. Tapasaha mapeliani sian las nirohatta. 02. Pertanyaan wilayah. Nagabe tuan rumah manang madohoti di gereja di pertanyaan di hari Jumat tanggal 21. Nagabe tanggal 21 Oktober 2022 ima wilayah Saplonom asaret tama ro tu gereja jala pinangidoma asa sudehita ruas nama ihuton pertanyaan ini di bagas tabe secara live streaming asaria mahita madohoti pertanyaan ini jala pertanyaan ini pertanyaan wilayah boima tajaha di warta jemaat naung adong di hitabe 07 pisah sambut pendeta. Hobartu surat sian preses distrik Walu DKI Jakarta. Rencana paborhaton awang padita Matiar Storus MTH. Doot paujakon awang padita saor pangihutan padapotan Sirait STH. Naeng dipatupa di hari Minggu tanggal 30 Oktober di permingguan pukul 10 WIB. B. Patu pauni huria do papungu pelia tujolo di hari Minggu pagi, harian, dohot botari di Minggu tanggal 30 Oktober 2022 ima dalam nihuriatta mardok mauliate. 04. Jadwal perayaan Natal tahun 2022 dohot tahun baru 2020. Boi mata jaha di bahan tikting naung adong di hitabe. 05 Dewan-Dewan 05 titik sada Dewan Koinonia 05 titik sada seksi remaja HKBP Pasar Minggu naing patu pahun kegiatan puncak perhayaun remaja di hari Minggu saderion
tanggal 16 Oktober 2022 pukul 10 todu sahatu pukul 14.70 WIB maringaran di ruang ibadah gereja HKBP Pasar Minggu 05.1.2 seksi ama Dusidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia parheon ama 05.1.7 wisata rohani kesehatan ina Kamis punguan kor ina parade Kamis HKBP Pasar Minggu naing patupahon kegiatan wisata rohani dot kesehatan ima di patupa hari Kamis tanggal 21 Oktober 2022 maringanan Wisma Abdi Jalan Raya Puncak Bogor acaraon diuluhon huria marhite padita nang tugas ni ulian ni huriatta tatanya koma asamardalan do dengan wisata rohani 06 nomor bagas 06.1 Parjolo neng majalo pasu-pasu perbagason ma Joshua Martua Nugraha Sianturi anak niamata Wilfried Sianturi tubuh ni inata Natalia Roswati Valeria Boru Simajutak alamat Jalan Pembina Raya nomor 227 RT 02 RW 005 Pengasinan Rawalumbu Kota Bekasi, Jawa Barat. Ruas ni HKBP Maranatha Rawalumbu Dohot Orwana Dr. Natasha Puan Sari Boru Siahaan Boru Niamata Dr. Desman Siahaan Tubuni Inata Prista Boru Siadari alamat Jalan Kelawapuan nomor 7A RT 10 RW 07 Jakarta Selatan wilayah 10 Todu ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu pamasumasuan patupaon di hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2022 pukul 8 WIB di HKBP Pasar Minggu 07 Dakdanak Nasorang A di basa-basawan tuhatta do sada dakdanak boru di hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 di keluarga Alexander Manupak Padapotan Nenggodan Inang Silvani Yohana Boru Sinaga alamat Jalan Muara nomor 127 Tanjung Barat Jakarta wilayah 10 Pitu Hipasdo dakdanaki suangsoni nang natorasna B di basa-basahot tuhatta do sada dakdanak boru di hari Jumat tanggal 7 Oktober 2022 di keluarga Bobi Januar Iksan Manulang Inang Manita Asteria Boru Sihaloho alamat Jalan Kemang Timur Raya nomor 77 RT 04 RW 07 Kelurahan Bangka Jakarta Selatan wilayah 12 Hipasdo dakdanahi suaksoni nang natorasna C di basa-basa tuhatta do sada dakdanak bawa di hari Jumat tanggal 7 Oktober 2022 di keluarga Octavianus Sidaputar Inang Nopenti Anjulise Boru Simangunsong alamat Jalan Anggrek nomor 76 G RT 02 RW 002 Jakarta wilayah 10 Todu Hipasdo dakdanaki suangsoni nang natorasna Tikting nasor jinhahon dohot parhepengon ni huriata Boy mata jaha di tikting naung di para di huria di para di huriata di hita soalnya tikting di
dihita di bagasan samingguan. Pinasahama sosialisasi sian panitia parheon ama. Shalom amang inang, horas, nahu parsangapi hami amang padita matiar siturus, nahu parsangapi hami amang inang parhalado, nahu parsangapi hami amang inang sude ruasni HKBP Pasar Minggu. Disok kami sian panitia parheon dohot kesehatan nama, naing pasahaton tuhita sude ama asaboima maddohoti acara demi acara di parheon dot kesehatan nama songon nanaung adong di tik-tikta sadarion na parjolo ima taringot malam kesehatan nanaing sipatu pota di tanggal 22 Oktoberon napa dua hon ima tu sude hita ama dohot ina adonggo naing hubai kami donor darah. Jadi dang holan amaon inang. Jadi hita sude dohot manian berpartisipasi asa boy mengurupi akka doangata na membutuhkan darah. Tarsongonima siak kami buah-buah di hita sude mau liate shalom.
Marede hita hupa pungu pelian kantong na parjolo paduahon dot patuluhon. Sai di tua
Martang yang maita damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna hata ni debata nanaeng mamakulingi hita di partikian nama sai argaon imasian buku Nehemia bidu 5 mamuka sen ayat sada satu ayat 10 alai alat tergejang tabagi-bagi ma firman Tuhanon ayat 5 non upangidomak nion doton ayat 5 dungi ayat 8 non tuson dungi ayat 10 hita sudi salai ayat 5 non nion matuson dungi ayat 8 matuson dungi ayat 10 hita sudi naing maradi majaha hatan dibata asa unang adong kebosanan alana tergejang taparawamate di bawah judul perikop alu-alu ni situan natorop dungi mangangguk badar ma situan natorobi rodi jolmanasida dopak hangginasida halak jahudi ayadong do deba namandok torop dohami nang anak nami dohot boru nami salion nami ma eme asamangan hami jala mangolu alayang go na deba mandok ikon lehonon nami nama hauma nami porla anggur nami dohot bagas nami bahen sikoram asa tarbahen hami manuhor eme managam haleon adong muse deba akkana mandok nunga hurung hami hepeng bahan garar ni ruddo tura jai haumanami dohot porla anggur nami sikoramna 5 jadi tarima situtu maau dung hubege anggu kanggu nasida dohot alu-alu nasidai
Jadi marpikir maroaku di bagasan, laos mangonai hata maau tuhalak nasangap dot aka iduk niku mamadok nasida nunga manjalo bunga ni hebeng hamu habe ganup sian hanggina. Jadi hupaluhut ma sada luhutan nabalga mangalo nasida walu. Dunginik kuma dang denggan pabahena munai daikon marhabiaran turebatata hita nian tamamar parange alani pangisahion ni halak parbegu musutai nangau nang hanggiku dot akan nabosokku nunga hupasali hamina sida perak dohot eme Ua ita salesehon ma utangon. Ua paulak hamu ma tu nasida sadarion hau ma nasida. Porla anggur nasida. Porla jetun nasida. Dohot bagas nasidai. Rodi bungani hebeng. Eme anggur. Dohot miak. Naung tinutung muna sian nasida. Naung tinungku muna sian nasida dungi ninna nasida ma olo mahami paulakon jala dangbe tungguon nami sian nasida bahinon nami ma songon nani dokmi dungi hujo hami ma akamalim laos hupatolon hami nasida asa bahinon na khobar tu hatai rap ayat 10. Mauliati gudang ma dihita saluna akaruas na majaha hatan debata di obbas minggon. Kupatorang ma taringot hatan debataon ima taringot habaranion ni naposo ni debata namargoar Nehemia. Ise do si Nehemia on molo taparraon nakingan songon na perduli mana tuaka saudara-saudarana lumobi imana sebagai uluan pimpinan perduli tu umat na pinimpinna ala igosa-gosa aka nagogo hape hanggina doi ibotona doi saudarana doi samudar doi sasibuk goi hape igosa buasa songoni didok si Nehemia buasa ulahono muna songoni naso dihabiari hamuna do debata muruk tarimas si Nehemia sebagai uluan na manguluhon bangsoi jala tabege nakingan siat turpuk jamitai jala rak botok kita majah sebagian ditangihon nasida do amen dioloi nasida do di paula go aka hauma
jabu, porlak, nak sanga dibuat, dipaulak. Jadi sada pemimpin nadengga matong dison si Nehemia na barani jalan akola barani na peduli pro tu na ginosa-gosa, pro tu na mehmet, dan pro tu na gogo. At sugari mana pro tu na gogo ba madapo are mana? Dua. Ibu tahun dua, dorongan amplop. Alai Nehemia dison, dan pro tu na gogo, alai pro tu na ginosa-gosa, rakyat jelata. Jala ditangi hoddo, dan marisuang. Apa dirokon? Sasibuk gohamu, sasibuk gohita, samudar dohita. Na bohado, na soiha biari hamu bede bata, nang bohana ma. Jadi molo di halak batak petong godok sonia te amangate. Na so makuling goro mudar muninna. Sai sipo, sai hohopo, ngai boto ana masa tu, ibena, alai sai sipo, sai hohopo, adong gosoni te di ala batak, alana teristimewa do ala batakon, molo di medis na binoto, mudar mengalir. Alai molo di alak batak makuling go mudarin na. So binoto sadihari makuling ateng. Alai ima teng. Ima unik nga. Itu kan anggo di kesehatan mengalir romo mudar ateng. Itu tong. Alai anggo alak batak makuling go mudar. Ibane roki samudar, sasibuk, lumobi samudar alani Kristus. Amin. Lumobi ma samudar alani Kristus, dakolan alani samarga, dakolan alani sahuta, dakolan alani sabangso. Alai samudar sasibuk alani Kristus naung makokopita. Naso ihabir hamuna bede batain na. Alai nata berek senon tampil si Nehemia laho maswarahon hati goran keadilan. Jadi bohado molo jamas sonari amanginang adong gope nabarani songon si Nehemion bahasa nasib mo seong ko biete seong ko bing membela hak-hak orang yang tertindas jala ido suruan ni debata ido tona ni debata ido hata ni debata ikut doi dang boy masih pasobuan itu bane dokonate Galatia ono mate ayat 2 ayat di Galatia ono ayat 2 marsirupa mahamu mamorsan akana duki ima dalan mangaradoti pati ni Kristus. Bahasa Indonesia bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Jadi disuruh itu ada bertolong-tolong kita. Tolong, jangan todong. Beda dete. Menolong do menodong. Dan adong disuruh debata menodong.
alai suruh dia bata menolong. Napa dua hon nanang tabereng sian turpu jami tahun sudedo jolma pasti adok paru kilonna. Selai sudedo jolma pasti adok paru kilonna. Termasuk nakian ngai jaha di altar gerejawan Apostol Paulus sada apostol natar berita dong terkenal gudang manongo surat 7 halak gudang pajongjong huria alai tong godok por kilona mulota paronak yang ijaha ebisteling ibaen tu ibana basir manang bahasa Indonesia na duri dalam daging kelemahan di baik kelemahan niri puna madang adong di bana sahid manang kelemahan ala na ibana luar biasa jaladak kolan manong surat alai do pamelupon namar sahid Apostol Paulus bahkan mengusir todina hodar bahkan panguluhon namate bui panguluhon namate tolong multimedia tampil hojo ulau 20 teh ayat sia sampai tu ayat 10 dua ayat dia teh si Oitikus madabu mate langsung. Ya. Ulangan Apostol 20 ayat sia dan 10 ya. Oke, tapi yang masih. Jadi luar biasa ya. Alai ternyata tonggo adong di mana basir-basir. Kelemahan. Habe ngatar berita. Adok kita nabui panguluhan na mati darong. Baling mah mengubati asam urat. Itu kan. Engko Paulus nama Paulus ayat dete. Fakta dete. Hapor seot deh. Alai ternyata tonggo. Jadi na dedok na disi sudedo colo mana mangulu pasti adong paru kilon. Sudedo alai naneng dohonon ni tuita bohado hita menyikapi paru kilon. Wah molodok paru kilon. Pitur neng stres main ayunan tali di leher buat kamu deh ala ni borak ni sita ononi pitur main ayunan tali di leher alias bunuh diri. Boy do bunuh diri. Dang boy orai dia laki tapi dosa doing. Ada yang go mate ala ni sahid badang dosa itu. Jadi ala ni ma asa tetap kita tegar itu teh. Asa tetap kita tegar. Jala boa kita menghadapi menyikapi paru kilonon. Una kolan ro asa murat pitor dia korang pitor depresi pitor down kolan asa murat de biro buang musai moloro kanker ate wah jadi kon tetap buah ate kuat di dalam Tuhan amin kuat di dalam Tuhan. Tolong multimedia tampilkan dulu Matius 10 ayat 20. Hidup si Roma hamu tuau hamu akana naluja. Bisa kita lihat itu. Matius 10 ayat 20. Roma hamu tuau hamu akana luja jalan nasorat. Boy dokon upasonak pehamu. Bahasa Indonesia. Marilah kepadaku. Hai kamu yang
beban berat dan letih lesu, aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Ini janji Tuhan. Janjimu pajar warteng. Jadi janji Tuhan ya. Coba kita nyanyikan dulu. Ibu tahu deh kantate. Baik kamu jo. Nga anope tatorson. Duk saya cara onate. Anope te. Ale omma janji ni Tuhan. Roma hamu tuau, hamu akana. Ini janji Tuhan. Roma hamu tuau. Bahasa Indonesia, datanglah kepadaku, hai kamu yang iya, ngunang arong gawe lao mangido bentuan tunamalo teh. Oh, jangan sesat itu. Wah, setuju sama dokoni sesat. Sesat itu. Itu hanya menolong 2 hari. Tidak kekal. Sedangkan molo tutua kita tidak hanya 2 hari. Kekal. Amin. Bahkan dosa kita pun akan diampuni. Sedangkan molo lau kita mangido panguribiat tu namalo, tambah dosa kita atau tidak? Tambah. Dan hanya 2 hari. Besok datang lagi. Jadi karena itu tetap di dalam Tuhan. Iso dison nasohea marukil. Adong nasohea marukil. Iseson nahea marukil. Iya. Baik dote, kotras parado te. Kita bercermin kepada firman Tuhan. Amin. Bercermin kepada siapa kita? Firman Tuhan. Kita bercermin kepada firman Tuhan. Bahwa kita itu pasti bergumul, pasti akan mengalami. Alai bercermin mah itu Tuhan, ayo Tuhan. Tolong dulu multimedia. Saya ada Korintus 10:10. Ayo Tuhan, ini cermin kita. Pencobaan-pencobaan yang kamu alami adalah pencobaan-pencobaan biasa yang tidak melebihi kekuatan Allah. Setia dan akan memberikan jalan keluar dari pencobaan itu. Iba sabatanga. Tajah sama coba songonna. Dia dong. Belum. 1 Korintus 10 ayat 13. Multimedia ini selalu kerjasama dengan saya. Ini udah hampir 4 tahun. Sampai Mas Yanto bilang, ada ayat emasnya Pak katanya. Jadi udah semakin membumi ayat emas itu. Ayat emas sudah makin menjemaat. Tajah sama jolo. Belum. 1 Korintus 10 ate ayat 10. Jadi iman tina te. Haposan do de pata dang luason na hamu ujuna lobisian gogomuna ibana do naparohon pangujunani laus ibana do tong naparohon apa te asa tartau kamu. Itu. Jadi maben hita asa tetap bersemangat di dalam Tuhan ate. Supaya kita terus bersemangat dalam Tuhan. Jangan pernah kita kalah lah. Jangan pernah kita menyerah. Jadi harus ada tentara dikejar-kejar musuh karena pasukannya sudah gugur, kalah, pukul mundur, diserang terus sama musuh. Akhirnya dia cari tempat perlindungan. Tiba-tiba ada goa. Wah, perasaannya menjadi senang. Tapi setelah di dalam gua, tentara itu galau lagi. Waduh. Puasa madang betuna belge adong dison lau menutup guaon asal nang masuk musuh. Alai na adong disima
sarang lebe-lebe. Nah dong ima sarang lebe-lebe. Alai mana kecewa, buah sama dang betu nebelge, asa mulu non dang mau alai sarang lebe-lebe. Tapi Tuhan kan punya jalan, iya kan? Kejar dia sampai ke pintu gua itu, ditengok musuh, ada sarang laba-laba yang tersusun rapi. Nggak mungkin dia di sini karena ada sarang laba-laba. Nggak mungkin dia di sini, ada sarang laba-laba di sini. Akhirnya musuh itu pulang dan dia pun lega, lalu lipat tangan bersyukur, berdoa, selamat nyawa. Minimal tidak ditawan. Jadi Lukas 1 ayat 37. Sebab bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Bahasa Batak, aidang adong naso. Itu, dengan terus saya harapkan betu nebelga sarang lebe-lebe be, boy doma melindungi, menyelamatkan. Jadi terkadang seperti itu hidup itu. Amin amang inang. Iya, ini contoh-contoh sederhana ya, supaya kita semakin banyak berdoalah, berdiam diri di kaki Yesus. Sekali lagi, berdiam diri di kaki Yesus, tidak galau, tapi menghadapi pergumulan berdiam diri. Asa boy kita sonang ribu-ribuan. Hidupan nedokon Raja David. Ibu tahu kamu dong? Psalmen 120 ayat 1 sampai 2. Saya mangaranapi rumah takut dopaka dulu dia ada ulaning rotuau pengurupion. Psalmen 120 ayat 1 sampai 2. Saya mangaranapi rumah takut. Dia dulu nih seperti tentara yang dikejar-kejar itu. Mati na mau. Hona tahun na mau. Alai ya lusi madia ayat 2. Psalmen 120 ayat 2. Pangurupion tuau imasian Jehovah. Atsugari gibi kita ngamar topa pita sudiete. Karena menemukan solusinya. Amin. Karena menemukan solusinya. Psalmen 120 ayat 2. Sian Jehovah doro tuau pangurupion. Dari Tuhan. Dalam itu ada nakingani mambai sarang lebe-lebe. Sebab bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Apapun bisa dikerjakan Tuhan. Jadi alani marende majuta saya tate waluras onom manangape 140 sia 140 sia ayat 3 buah boido bisa ya ya musik 140 sia dulu tae dehoma manangape namasa lasni roha arsape tiopo kuhona basa namar holong rohape tung salelengau mangolu nang dung sudah boalio ikon ho osi pango olu pujiyoku usai tok tok. Amin. Mananga hape namasa lasni roha arsak pasti berganti-ganti. Alaidang kekal arsaki
dang kekal lasni rohai. Tutudu yang manginang, hanya Kristus yang kekal. Jangan kita kira, oh saya akan kekal bersukacita terus. Atau kira-kira, oh saya akan kekal menderita. Enggak. Berlalu juga penderitaan itu. Berlalu juga sukacita itu. Dan itulah dinamika iman itu. Hidup itu jatuh bangun. Aku mengejar minat mengejar Tuhan doang mengejar Tuhan doang jatuh bangun lagi, jangan jatuh langsung bab inna ilahi wa inna ilaihi raji'un, tapi jatuh bangun lagi di ngotauna jolo molo iguta marsipeda kan becet marsipeda madabu iba parjolo amanida adong goneng mamerenga madabu itu baru biasa jatuh bangun aku itu dak parjolo iba terah iya waktu remaja lah pulang sekolah ya kan. Jadi memang indah hidup di dalam Tuhan. Kekuatan serta penghiburan diberikan padaku. Coba kantate. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku, dan sesuai dengan rahmat Tuhan ku diberikan apa yang perlu, sukadu memperkuat imanku. Yaitu tujuannya sudah asalam tugudu kita merhapor seaon. Idote multimedia asalam tugu merhapor seaon. Jakobus ada 12. Wah tonggo luba. Ini detik-detik terakhir ya kan. Alanan hari Kamis acara perpisahan ngedokon kitu Kamis nama ngajari ada ngadong benon mabain ay amasin na ba saya onggen ikut ya ini di mana jadi tujuannya omate mertua dohala tajam aja manginang na parpudi ma amang inang biasanya gue parpudi terfokus nama teh fokus dong itu tema teh na parpudi ma amang inang turpu jami tahun di suarahon Nehemia asa marsiuruban apalagi akan asa mudar lumobi manasa hapor seaon di bagasan Kristus Yesus ikon marsiurupan ai ido hatan di Tuhan ini marsiurupan mahamunna jala diajari deui tadi parungulut tahun ya tetap marsi hohot tu Tuhan ini banyak kejadian-kejadian di Indonesia ini kanjuruhan ala ni marbola mate sampai 170 bah nabuhana maneng narowa acugari pemimpin tumaku madak pulau marbola daripada ko mate itu 170 dangope muse kasus Sambo adiga duneng maruzungun naroha aleneng dohono nima jangan terlena jangan tergoda
Kan karena terlena untuk membunuh, tergoda untuk berbuat yang tidak baik. Akhirnya nasi sudah menjadi bubur. Jadi mari kita menahan diri lah. Alai tonggo sesona lomos do tong. Ai buhado nangin na. Bebas murni do manang na hukuman mati. Alana inna. Bahaya do dua uninna. Dorongan amplop. Dua dorongan amplop. Bahaya do inna. Markuar-kuar tong. ITV. Alai tabu ame tangyak tate. Asa terida hati koran. Songona pinajong-jong ni Sinehemion. Asa terida hati koran songona pinajong-jong ni Sinehemia. Terida hati koran ni. Dang dihukubi hati koran ni. Alai terida. Jawapen non molonga isidang iponis beterida matnianate. Unang gabe terhirim gawin bah nasai dua teh nang mesti ale unak pole teh butang kita molo posa aja teh hukum ini tong mahita jangan tergoda anaknya mesti jangan terpancing di ngulut tawon tumagon mahita menahan diri. Akhirnya do kan Keluaran 14 ayat 14. Ibu Tuhan Mudi 14. Tuhan akan berperang untuk kamu dan kamu akan diam saja. Keluaran 14 ayat 14. 2 Musa 10 ayat 14. Jehovah do marporang kumoko hamu asal ma hohom hamu. Iya. Tutu deui. Adang ko pena porsia tu si. Besok nasi buah mau manginang. Nawa nama nang kate. Nawa nama nang Keluaran 14 ayat 14 on. Tuhan akan berperang untuk kamu dan kamu akan diam saja. Jehovah do marporang homok kamu asal ma berdiam diri kamu di kakiku. Jadi inilah kekuatan itu. Odo hagugundi ita di bagasan sudi akka pergumulat tadi. Jadi kami pun akan pindah. Jadi saya sedapat mungkin sebisa saya sudah memberikan pelayanan-pelayanan. Jala akan mengakhiri dengan mudah-mudahan tidak ada noda. Tidak ada noda. Cuman saya enggak akan lupa di sini 15 Desember 2019 mujizat Tuhan. Saya sini serangan jantung, alai terroaka ruas dang made winna nawade nengatena na dewata na maniupi. Jadi arong gotong dong aku perdita termasuk pareses teki tonggo serangan jantung gereja ba inna lillahi wa inna rajiun turut berduka cita yang on iya cancel tonggo boy mate tonggo ikon meninggal lo tongate alai cancel itu teh baik dua dong aku senior hudot sakalasu iya, gaung aka ya nakonna ipasama tu Tuhan ya kada ada naki asa boy marsikola teh ido jadi ba nadenggan ido sulaun amen basona hurang go amen ido nadenggan ido teh karena segala sesuatu dari Dia dan akan kembali kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Roma 11 ayat 36. Segala sesuatu dari Dia dan akan kembali kepada Dia.
bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Tutuhani do sudena marhapatean. Tutuhani do sudena marhapatean. Jadi di pasu-pasu Tuhan maita sudena amanginang. Sona tadok nakingani ete duai batatangnya koma bangsa negara ton asa unang menonjol dorongan amplop alana masalai dete tu hatani Tuhan ay hatani Tuhan ay dokon sada Timotius 6:10 akar dari segala kejahatan adalah uang. Keluaran 23:8 suap janganlah kau berikan karena suap membutakan mata orang. Yang nilai 90 bisa jadi 50. Yang nilai 50 bisa jadi 100. Menaknya dua. Karena dua dorongan amplop dangna dua aon. Tuhan memberkati. Ale dua dorongan on teh. Jadi kita jagalah diri kita supaya kita jangan terkontaminasi. Salai kita jagalah diri kita supaya kita jangan alana ikon marhasurungan do. Akan naung manangion hatani Tuhan ing. Iku marhasurungan. So ngejamiton. Naso dihabiari hamuro debatain nasi Nehemia. Naso dihabiari hamuro. Sampai pir-pirhon bejunya. Oma ikut umumnya debatamu molo yule hukamu lupe. Nah sore gani pir-pirhon. Ayat 10 tulu nak ngani. Nah sudih tamat jahat. Jadi tahabiar yang debata aido sumber berkat di ngulut tau songon topik mingguan posrohata di sarihon debatado ganupna marukil posrohata di sarihon debatado ganupna marukil Allah menjawab setiap pergumulan di pasu-pasu Tuhan mahita saluna amanginang amin martang yang meta mau lihat ma Tuhan di pasah rohanami Tuhan di pertikian nama saya arga pajupak kami di Bagasmon marsaur marhide akka edekor marhide akka edde puji-pujian lumobi marsaur marhide hatam nabadiyai pasu-pasu masa luhut ruas ni huriami ibagasan hai pason ibagasa solang suaribu-ribuan ibagasa pos ni roha pada uma ganggu ni roha alai suaton ma pos ni roha ai hodo debata na suntibul jala di sariho kodo akana marukil sai mabaur tuhoma sudi parunggulun nami tertuju tuhoma hami Tuhan marpadan tuhatam hami Tuhan marsitioban tuhatam nabadiyai nunga hubegi hami jala nunga hujaha hami saya pasu-pasu masudi ruas ni huria molo tungarong ne bagasan parsahiton sahid menahun ape hotangamu nabadiyai Tuhan hibur patogu haporsiona papos rohana Tuhan jala pamelum Tuhan sebab bagi Tuhan tidak ada yang mustahil soni maka yang akon namin ay bagasa persikolan tabatabay di nasida habisuon ringga seni roha marsiajar soni ma dia kana karejo say leo magugu asa tuntas di ulahon nasida karejo naing jala akan marumur saya leon ma siroka mitodi na sepadan nasa haporseaon do tami
upasa tayo mapargulon nami Tuhan. Ramoti mahami selhuna. Nang bangsa nami on, negara nami on, gudang akka namasa, banjir, gempa bumi, akka namate gudang alani akka kerusuhan, bahkan alani akka pembunuhan. Hupoto kami Tuhan, marhuasa doho, laho, mangitobi akka hagiut-hagiut ni daging, keinginan-keinginan daging. Alani jong-jonge ma bangsa nami Tuhan, asalam dengan akka berita na hubigi hami. Songoni manang huria be Tuhan. Sayang gia mahuria gabe saluran holong, saluran damai sejahtera. Alani parbisuki majala marodolan tuhatam masaluhna Tuhan. Songon tahun kesehatian sipata sukundo roha di dia do holong di dia do kesehatian sayang gia ma Tuhan dakolan di ucapan alai do ma di hataridan Tuhan oppe Tuhan marhuaso do toko pataridaon mahwasom di sudena akka huriami. Naneng mula nok kami Tuhan. Saya homa majuluani lakanami. Akka anak kon nami remaja japsailan na Tuhan. Naeng patupahon parheheon. Gohi malas na rohani akka anak kon nami remaja Tuhan. Todi nami do nasida Tuhan. Saya leo mari nasida haburjuon. Hapor siaon, dohot habis taran. Jala parbisuki mana toras, lau memotivasi, menyemangati, manang yakon, asang giat. Generasi ini Kristen, semakin baguslah Tuhan, tuaka arena mangihut. Di bagasan Kristus Yesus, sudi, Panginoon nami, upasata tami matuho, saya si maruam Tuhan, mengului martinangi mo Tuhan. Amin. Ta puji matuhata, huhu mata pasat peliata, mared demaita. Asari hango luaki, ibu
martangyang nama ita pasato peleta tu debata. Ale debata manami na di banogijang hodo haron isalut sileo na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masya na lomitu hami pelan nami tuhong. Say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar siya kami pelianon. Pati bulon harajaw muli tunga-tungan huriam do di portibion. Buhay marhanami marhitete todim. Asalam mutadahami gurang ni silalam itu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di bonogijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say sawat molaman roham di bonotongon, songon na di bonogijang. Leo matuhami sadarion hango luas siapari, say sama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa to kami, unang hami togihot to pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hong. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midahong. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasar romadamena. Tutod di munabi. Amin.